Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Allahumma inni as'aluka rizqan thayyiba wa ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adikku yang saya muliakan, saya hormati, mari kita bersama-sama tidak henti-hentinya untuk senantiasa berucap-ucap syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, karena sampai dengan malam hari ini kita masih diberi kesempatan oleh Allah untuk bertemu muka, bermuajahah di Masjid An-Nur, yang mudah-mudahan masjid ini akan menjadi penerang, menjadi semacam obor bagi masyarakat Manyar Adi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan pencerahan, memberikan hidayah untuk kita semua, agar nantinya kita menjadi makhluk yang senantiasa menjalankan perintah Allah, melaksanakan apa yang dituturkan Rasulullah, untuk selanjutnya Allah memberikan keberkahan dan kebahagiaan untuk kita semua. Nyuwun sewu niki saged cara Jawa sedanten. Aku nang ngono gak iso. Iki peturo iki. Peturo. Oh niki mangke ngajine campur kemawon. Ana bahasa Indonesia, ana cara Jawa. Cuman saya ndak bisa ngecak Madura. Ndak bisa ngomong Madura ya. Tapi sekalian, dinten menika ingkang kita bahas dadi wong sabar. Saniki wonten pertanyaan. Apa sabar iki? Sehingga Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, wasta'inu bis-sabri was-shalah. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiyin. Lan dadekno sabar karo negakno salat kanggo nekakno pertolongan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pertolongan dari Allah, pitulung saking Gusti Allah boten saged dugi kecuali wonten sabar dan penegakan salat bagi makhluknya. Ora cukup sabar, ora cukup salat, tapi kedua-duanya harus jadi satu kesatuan. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiyin. Tapi sabar dan salat itu abot kanggone menungso kecuali sing khusyuk, sing jiwane tawadhu, tunduk kepada Allah dan Rasulnya. Jadi kita bahas opo sabar itu. Terus yo opo supaya dadi wong sing sabar. Bapak Ibu sekalian, mohon niki monggo ditingali nasibe menungso. Ya, nasibe menungso. Biasane wong iku nontok wong liyane iku sing enak-enake ae. Enake wong iku nanggone wong liya. Senenge urip iku kadang-kadang nanggone wong liya. Wis kalian, ana wong iku sing sugih. Dengan kekayaannya dia bisa menolong orang lain. Dengan kekayaannya dia bisa untuk membantu fakir miskin. Dengan kekayaannya dia bisa membantu janda-janda. Ayo, muda atau tua? Ya. Jadi bisa membantu janda-janda tua. Ini janda-janda muda.
Ora iso dibantu, iso golek dhewe. Malah didoleki, ya, gitu lah. Nah, ibu sekalian, mongko wong liya nonton enak ya dadi wong sugih. Iso nulung, ya, dihormati wong, iso umroh, iso haji, iso zakat, semacam-macam. Enak dadi wong sugih. Nonton wong sugih ngono wau, wong miskin kepengin dadi wong sugih. Wes. Jarene wong sing sugih. Wong mosok ngerti umete susur. Susur mumet. Lapo dibahas ya. Nah. Jangan dikira enak-enak jadi orang kaya. Wong sugih ku ya sibuk ruwet pikirane. Akeh sing diurusi. Akeh wong sugih ra iso guyu, ra iso turu. Ya, nontok wong sugih, wong nontok wong melarat turu nang dhuwur becak, cek enak iso turu nang becak. Iso guyon karo kanca-kancane. Aku sing sugih turu nang dhuwur springbed ora iso turu. Wong iso turu nang dhuwure becak, udan receh-receh tetep turu. Bangkong Jerong Surabaya. Nontok enake. Sing sugih nontok sing miskin enak iso turu, sing melarat nontok wong sugih enak dadi wong sugih, saling melihat enaknya, ya. Niki urip manusia ngoten memang. Padahal Bapak Ibu sekalian, sugih utawi melarat sama-sama ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sing sabar dadi wong sugih, sing sabar dadi wong melarat. Loh, Pak, ya apa kok sabar dadi wong sugih? Biasane wong sugih penyakitnya gede. Ya. Duit titik wis ora kuat kadang-kadang. Nyonggo ujiane. Ndek duit titik kudu kawin meneh. Ayo, hati-hati. Hati-hati, OKB. Apa OKB itu? Orang kaya baru. Ya. Duit-duit titik ono sing direken. Ya. Wes, hati-hati, ya, hati-hati. Biasane sing guyu iku duwe sifat koyo ngono. Kapan yo? Hati-hati yo, hati-hati. Sing melarat kudu sabar. Sebab sugih utawi melarat padha-padha ujian saking Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika orang sabar jika orang kaya bisa mengendalikan nafsunya dengan kesabaran, dia akan memunculkan rasa syukur kepada Allah. Tambah apik. Wong sugih sing iso sabar, wong sugih sing iso bersyukur, dia akan hidup seperti seekor lebah, koyok tawon. Ya, koyok tawon. Bu, Pak, nyuwun sewu nggih. Tawon niku duduk kewan sing biasa ngentup. Diling-iling niku. Tawon niku gak gampang-gampang ngentup. Sebab tawon secara naluri ngerti nek wis mari ngentup mati. Iku tawon. Sejebak menungso mari ngentup meneh. Ya, seje. Sampan guyu ae, ngentupan ya. Ya. Nah. Cocok ya, cocok karo awake sing ya. Dik, nyuwun sewu nggih. Wong Islam sing apik uripe kaya tawon. Makanya nanti jenengan menawi maos Al-Qur'an wonten surat namanya surat An-Nahl, artinya tawon, lebah. Coba sekarang nyuwun sewu nggih, dianalisis, dipreteli sifat-sifat tawon. Tawon niku orang ngira ngrusak kembang.
Tidak ada bunga yang rusak, yang layu karena diijak-ijak oleh lebah. Ora ono kembang sing rusak gara-gara diijak-ijak tawon. Bahkan tawon membantu bunga, membantu kembang untuk proses menjadi buah, penyerbukan di situ. Jadi wong Islam iku koyo tawon, ora gampang-gampang ngerusak. Dimanapun tawon kembang, tawon itu hinggap di kembang, kembang tidak rusak. Dimanapun orang Islam itu bertempat tinggal, tidak akan membuat kerusakan. Seperti tawon. Nomor loro, tawon itu ora mungkin mangan kecuali sing apik-apik. Giling-giling. Tawon itu orang ngira mangan kecuali sing dipangan itu apik-apik. Kaya dene jamaah An-Nur ora mungkin mangan kecuali mangan sing apik-apik. Mari sholat isya mangan. Ya. Apik-apik. Ya. Nah. Ndak mungkin wong Islam sing beriman mangan barang sing haram. Ya. Nomor telu. Tawon iku berhasil karya. Berhasil karya. Apa hasil karya tawon? Madu nomor siji. Nomor loro malam atau lilin. Diling-iling niku nggih. Dicatet ujian metu iku ya. Tawon duweni produksi loro sing utama. Nomor siji madu, nomor loro lilin utawi malam. Madu bisa kita gunakan untuk obat, dan lilin bisa kita gunakan untuk penerangan. Ya itu ya bener ya apik. Tapi yang paling bagus itu adalah untuk memproses membuat batik. Gawe batik itu gawe malam itu ya, malam. Nah, orang Islam juga harus berhasil karya, harus produktif. Yang produksinya nanti bisa dinikmati oleh orang lain, bisa dimanfaatkan oleh orang lain. Tawon iku ora gampang-gampang ngentup kecuali diganggu. Bu, nyuwun sewu nggih, mangke menawi wonten tawon gawe omah, sampean tonton ae. Asik dengan perbuatannya sendiri. Sampean delok ae, tawon iku gawe omah. Engko tawon iso ngomong. Ngomong apa? Lah pokok nonton ae. Sebab tawone gawe omah sampean tonton ae. Dia asik dengan dunia sendiri. Besok jenengan beto penebah. Terus omahe tawon sampean gepuk. Jenengan akan dikejar oleh tawon. Diuber karo tawon sampean. Dientuk sampean. Jadi kalau begitu, lebah itu bukan penyengat kecuali kalau diganggu. Dia akan marah dan menyengat. Wong sing beriman yo ngono. Ora mungkin marah-marah. Kecuali kalau diganggu. Diganggu apa nih? Diganggu agamane. Diganggu Al-Qur'ane. Diganggu nama baiknya atau dibully nabinya. Wong Islam ngamuk. Dibenarkan. Sebab apa? Dia membela akidahnya. Nah, baik sekalian, balik nang sifate wong sing melarat saiki. Wong melarat itu biasane, ya biasane nih. Dia akan menggunakan kata seandainya. Nek aku sugih arep bantu. Nek aku sugih arep lunga kaji. Nek aku sugih ape bangun jalan kampung sing elek. Seandainya. Barang wis sugih temen lali. Oleh karena itu supaya tidak lupa,
Dengan seandainya tadi menjadi kenyataan, seyogyanya dibiasakan. Dia biasakan apa? Dibiasakan untuk berkomunikasi, berinteraksi dengan sesama manusia. Pak nyuwun sewu nggih. Kabeh wong sing nang kene iki duwe iki. Subhanallah, Pak, nek ketemu kanca, wis HP iki nanti disaki wae. Disaki, ya. Ojo ketemu kanca, salam jabat tangan terus main HP dhewe. Sepi donya iki. Padha main HP. Anak, bojo, pembantu, terus jenengan nang omah main HP dhewe-dhewe. Khusuk, sepi omahe, gak ono sing omongan. Nek ketemu kanca, ngomong, Pak. Ngomong ketemu kanca. Tanya apalah. Untuk apa? Untuk menciptakan kehangatan dalam persahabatan. Untuk menunjukkan keakraban di dalam silaturahim. Makanya para sahabat menawi kepanggih Rasul mesti takon. Contohnya waktu lungguh-lungguh sahabat wonten dengan langkung ngene. Rasul, amalan apa yang terbaik dalam Islam? Rasul jawab, mentaati Allah dan berbakti kepada orang tua. Jawabannya ngono. Sebab apa? Sebab sing takon iku arek sing wani karo wong tuane. Makane jawabane taat kepada Allah dan berbakti pada orang tua. Sebab sing takon arek sing gablek wani karo wong tuane. Liya dina ana wong takon maneh. Rasul, amalan apa yang paling baik dalam Islam? Rasul jawab, taat kepada Allah dan sholat pada waktunya. Sebab sing takon ra tau sholat. Makanya jawabannya taat kepada Allah dan menegakkan sholat pada waktunya. Nah, ibu sekalian, kembali pada yang fakir miskin tadi. Jika orang fakir miskin itu wong sing sabar, apa sih sabar itu? Sabar itu nyuwun sewu nggih, keadaan batin manusia yang bisa mengontrol emosinya, mengontrol keinginannya, mengontrol kemarahannya, mengontrol kebahagiaannya, mengontrol kesusahannya. Itu sabar. Ya. Jadi dia mengendalikan. Wong sing ora sabar saat senang, dia senangnya akan menjadi lupa daratan. Senengnya itu kebanteran, senengnya kebablasan. Akhirnya apa? Wah, untuk mensyukuri nikmat bukan bersyukur dengan cara Islam, dengan cara sujud syukur kepada Allah, tapi menggunakan acara-acara yang justru menjauhkan diri pada Allah. Nah, ini ya. Mengontrol kesusahannya. Makanya Bu, sabar itu nanti oleh ahli-ahli filsafat termasuk Imam Ghazali yang dalam kitab Ihya Ulumuddin, sabar itu ono telu. Ono sabar ala maksiat, ono sabar ala taat, dan ono sabar ala musibah. Nah biasanya wong-wong saiki sabar dikaitkan dengan musibah. Nek ono wong nek musibah sing sabar yo, sing sabar. Padahal ora iku tok. Ono sabar ala taat. Menjalankan ketaatan kudu sabar. Arepe ngaji, arepe nang masjid, udan rintik-rintik. Budal tora, akhirnya gak budal. Ditelepon koncone, hei nang masjid, ono mangane, budal. Ya, ya,
Iki gue sapa sing mangan sate kebo iki. Oh. Kau gede sate ini lah. Nah, jadi sabar ala taat. Sabar menjalani ketaatan. Itu sabar. Ya. Kulo nate, ini kan jauh nggih. Kulo nate. Ini berkali-kali, tidak hanya sekali dua kali, berkali-kali. Setiap akan berangkat ngaji maghrib, menjelang maghrib kan jam 5, setengah 5 saya berangkat. Ya. Hujan. Gerape berangkat udan. Gerape berangkat udan. Terus saya bilang gini, ya, geremeng karo ngomong ini. Malaikat sementara udan niku mendeken dhisik. Aku arep budal ngaji. Dadak mandek temen. Mandek temen. Wes, alhamdulillah diijabahi dongaku nang Gusti Allah. Sesuk berangkat udan mana, gerimis mana, aku ngomong malaikat ndeken dhisik, tambah towers. Berarti wingi ketepaan. Ketepaan. Kudu sabar, ya. Malaikat duwe tugas ngedum rezeki wonten, termasuk membagi turunnya hujan. Iku tugasnya malaikat, tugasmu balik, seje ngaji ngekei pencerahan nang masyarakat. Tugasnya dewe-dewe. Ojo terus ono malaikat bertugas mubaleke prei, ora isa ngono, tetep ngaji. Ya, kecuali ada alasan-alasan syar'i. Sakit semisal. Ya. Jadi sabar ala taat. Sabar ala maksiat. Tapi sekalian coba dititeni mangke nggih. Maksiat itu, opo sih maksiat itu? Bolak-balik sampun kula sampai akan. Maksiat yaiku perbuatan, ucapan yang hakikatnya mempercepat datangnya azab. Itu maksiat. Ya. Jadi maksiat itu adalah perbuatan yang melanggar aturan Allah dan Rasulnya yang hakikatnya bisa mempercepat datangnya azab. Kalau kemudian azab tidak datang-datang, itu karena rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesabaran Allah terhadap makhluknya yang kurang ajar. Allah itu as-sabar, as-sabur. Allah itu maha sabar. Walaupun dia disekutukan sesuatu oleh manusia, ya. Walaupun banyak orang tidak menyembah kepada Allah, bahkan menentang Allah, Allah tetap sabar, tetap ngekai rezeki, tetap dadek wongku sehat, tetap wong iku aman-aman wae. Itu kesabaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Ibu sekali, Bapak Ibu sekalian, mohon niki kula wahasaken dalile, nggih. Kula wahasaken dalile. Ngaji ku ya ono dalile, ora terus belas gak ono dalile ya. Mangke ten griya ditingali Qur'ane surat Az-Zumar. Quran surat Az-Zumar. Ayate 409. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fa idza massal insana dhurrun da'ana thumma idza khawwalnahu ni'matan minna qala innama utituhu ala ilmin bal huwa fitnah walakinna aktsaruhum la ya'lamun. Manungsa iku nek di kei musibah dalam keadaan bahaya, akeh menungso sing rame-rame ndonga nang Gusti Allah. Nek kena musibah, akeh wong sing rame-rame ndonga nang Gusti Allah. Mereka kadang-kadang bener supir kadang-kadang.
Nek supire enak ngono ya. Wong padha ngantuk, padha turu, ana sing nonton TV ini nggone bis kan kadang-kadang di luar kota ana TV ini wae. Lagu dangdut koplo ya. Bojo loro meteng karo ya. Wis penumpang sak bis iku padha nonton biduan. Supir sing apik iku diseliat-seliotno, seliot. Iku sing apik. Sebab nek diseliat-seliotno ngene kabeh padha zikir. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Zikir kabeh. Ya. Makane kudu buanter direp. Seliat-seliotno supaya akeh penumpang sing zikir. Ya Allah, ya Allah, kuwabe ngono ya, wiritan. Sak bis padha wiritan. Coba dalam keadaan bahaya banyak orang kemudian ingat kepada Allah. Karena musibah ndonga nang Gusti Allah. Iku akeh-akeh menungso ngoten. Ora tau nyebut Gusti Allah. Warang loro untune bengkak. Ya Allah. Ya Allah. Mari kadang-kadang perlu loro untu perlu. Ya, supaya menyebut Gusti Allah. Nek gak ngono gak muni ya Allah, ya Allah. Ya. Loro untuk seminggu wis sambatin ra karuan. Untu loro gak mari-mari pada seminggu. Sehate bertahun-tahun, loro seminggu ngomong gak waras-waras. Nah, itu menungso. Summa idza khawanahu nikmatan minna. Tapi nek wong-wong iku padha nrimo nikmat nang teka Gusti Allah. Ola mongko dheweke akeh sing ngomong. Innama utiruhu ala ilmin. Aku dikei nikmat sebab aku duwe ilmune. Aku sugih sebab aku duwe ilmu. Iso kerja. Iku menungso. Nek dikei urip soro eling nang Gusti Allah, nek dikei musibah eling nang Gusti Allah, tapi nek dikei kekayaan, kesehatan, kemakmuran, kejayaan, dheweke ngomong, aku jaya sebab aku duwe ilmune. Coba, lali nang Gusti Allah. Bal hiya fitnah. Ketahuilah bahwa keduanya itu adalah ujian. Dadi wong sugih itu diuji kali Gusti Allah dengan kekayaannya. Jadi wong sugih diuji kali Gusti Allah dengan kesugihannya itu. Seperti halnya orang miskin diuji oleh Allah dengan kemiskinannya, sama-sama diuji. Ya. Orang sakit diuji oleh Allah dengan kesakitannya, seperti orang sehat diuji oleh Allah dengan kesehatannya. Podo-podo diuji. Orang jaya, sukses dalam bisnisnya diuji oleh Allah dengan kekayaannya, kesuksesannya. Seperti orang bangkrut diuji oleh Allah dengan kebangkrutannya, sama-sama diuji. Makanya ayat ini mengatakan bal hiya fitnah. Kedua-duanya itu merupakan ujian. Nek lulus ujian, mondak pangkate, mondak kemuliaane, mondak derajate di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Cobi saya ngeten ya. Utamanya ibu-ibu. Sebab ibu-ibu itu lebih dekat dengan anak. Itu naluri, Pak. Ibu-ibu itu lebih dekat dengan anak. Pada saat anak itu dalam ayunannya, awake anget. Are iki anget awake. Dikonang dokter kayak obat tetap gak waras. Ternyata sakitnya ini oleh Allah Subhanahu wa taala dijadikan ujian bagi anak. Habis sakit metu untune. Makanya biasanya bayi, Pak, Bu, ya. Nek ape metu untune iku lara dhisik. Lara dhisik metu untune ya. Wes arepe iso mbangkang, lara dhisik. Keseliu awake anget. Jadi arepe iso blangkang iku lara dhisik. Arepe iso mlaku lara dhisik. Diuji oleh Allah dulu. Baru setelah lulus ujian dia naik. Ada kepinterannya tambah.
Makanya ono anak iku loro-loron, oh iki arepe pinter iki, ngono ya. Dadi duwe anak loro, dilus-lus ini, arepe pinter iki. Oh, terus ora sabar, pe bongko ya. Ojo, bongko temen repot sampean. Dadi nek di anak iku, Bu, nggih. Ucapan ibu iku mandi. Duwe anak doablek njaluk doe ae. Lus-lusen, Bu. Dongakno meneh sugih ya, dongakno kok meneh sugih. Aja terus goblok, gak ngerti wong tua gak ada duit. Goblok temen repot sampean ya. Nah, makanya ditelus-telus saya ya. Meneh sugih kon. Ono arek dijak nang masjid bapake. Dadak nggawa lato-lato. Imame salat batin. Kurang ajarane sapa iku. Aja, Pak. Imame ra pusuk apa meneh makmume. Ya. Goblok lato-lato nang kuping iki wong. Ya. Pak, nek ono arek ngono iku sabon. Ya, sabdon. Apa sabdoe? Tak dongakno meneh dadi kiai kon ya. Wah, ngono, dadi kiai temen. Ya. Oh, jadi si sabdo elek ku dadi elek temen repot sampean. Ya. Padha karo pengenane. Subhanallah, tenggen kula. Ono arek main lato-lato. Kotak sing. Bapak ning ngamuk-ngamuk. Metu. Bapak gak usah istirahat ke perkara kon iki. Metu arek, uyur metu. Dolan lato-lato ngene, nang ngarepe mae tangga. Tanggae metu, "Heh, rono, ganggu wong." Bapakne sing ngusir mau ketemu, ngerti nek anak diusir karo tanggane. Ngamuk-ngamuk. Padahal gak tau duwe anake. Padahal dhek nang omah diganggu anake gak gelem, anake ganggu wong diseneni wong ngamuk. Iki karepmu opo karepmu? Ya. Nah, kita lanjut. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan walakinna aktsaruhum la ya'lamun. Sugih utawi melarat iku ujian, tapi kebanyakan manusia itu tidak mengerti. Dianggap nek sugih, nek sehat itu enggak ujian. Bareng seloro-loron kena udan titik mengine kumat, ya. Aku diuji nang Gusti Allah. Padahal kedua-duanya itu ujian. Oleh karena itu, bagaimana sikap kita terhadap hal ini? Maka sabar itulah tempatnya. Sabar itu bisa dilatih. Ya, sabar itu bisa dilatih. Ya, apa cara ngelatih sabar? Gampang. Sing sering-sering wetenge luwe. Ya, ngelatih supaya wetenge luwe. Saiki akeh wong jemblung. Saiki akeh wong jemblung. Aku teko. Pak Farkan, iku gara-gara iku lho, wetenge jemblung. Wetenge jemblung. Saiki akeh wong jemblung. Ya, Bapak sekalian. Oleh karena itu orang-orang salafus soleh dulu, para ulama-ulama terdahulu, syekh kita, kiai-kiai kita, ustadz-ustadz kita dulu, melatih diri dengan banyak-banyak berpuasa, ngosong nih weten. Sebab apa? Asyamu nisfu sabr. Poso itu separuh nih kesabaran. Poso itu separuh kesabaran. Dilatih, ya apa cara latih? Poso. Wong Jawa ngarani tirakat. Wong nek gelem ngilmu, menuntut ilmu kudu akeh-akeh tirakat. Wetenge aja warek-warek, turune aja suwe-suwe. Zikir diakehi, salat malam dilakoni. Wong-wong kang soleh dikumpul. Wong solihah, ayo kumpulono. Ayo kumpulono wong solihah. Diantemi bojone sampean. Ya,
Nah, jadi untuk melatih kesabaran itu bergaul dengan orang-orang soleh, kemudian yang namanya perut itu banyak-banyak dikosongkan. Itu melatih kesabaran. Coba jenengan waktu pada suatu puasa, sabar jenengan. Arepe ngomong elek eling, oh ya poso rek. Gak sido ngomong elek. Arepe meso, lho poso, gak iso meso meneh. Ya kan? Arepe ngrasani wong eling iki poso, gak sido ngrasani. Bisa menahan, bisa mengontrol emosi kita. Arepe ngamuk-ngamuk, arepe muring-muring eling iki poso, ora sido ngamuk. Ya, ora sido nyelatu wong. Jadi menahan amarahnya di puasa, ya. Pada saat puasa kita senantiasa zikir, ingat kepada Allah, dan zikir setelah ingat kepada Allah itulah yang nantinya menjadikan kita dituntun oleh Allah menjadi orang yang sabar. Kita lanjut. Tapi sekalian, manusia itu harus menyadari pilih urip gesangken donya niki memang gone ujian. Kita harus bisa membedakan mana ujian dan mana azab. Ya, mana ujian dan mana azab. Kalau ujian itu musibah yang bisa berhenti, yang bisa kemudian balik normal kembali. Itu musibah. Ya. Makanya pada saat ada orang yang kena musibah, kalimat yang terbaik adalah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pada saat orang kena musibah, dia ingat semua itu milik Allah dan semua akan kembali kepada Allah. Nah, ibu sekalian, pada saat kita itu kena musibah, maka ujian itu akan berakhir berganti dengan kenikmatan. Coba saat ini wonten musibah, contoh ya, contoh. Pada saat di daerah-daerah tertentu kena longsor, kena banjir, itu jangan dianggap kemudian menyusahkan semua orang, tidak. Ono sing seneng. Begitu ono tanah longsor, akeh bangunan sing rusak, bagi pemborong bangunan, alhamdulillah, mari ini ono proyek, ya kan? Itu wangin puting beliung mau wapros, jenenge atap akeh sing miber, genteng-genteng akeh sing rusak, katut angin kabeh. Sing duwe toko bangunan, alhamdulillah, mari kita dagangan rupa payu, ya. Nyuwun sewu nggih, nyuwun sewu. Kula niki kula eling-eling. Bapak kula riyen elek-elek yo kiai tapi kiai desa. Iku nek ana angin nggo webes ngoten niku, angin ribut ngoten niku. Terus ana genteng mabur. Oh, genteng mabur. Wis delongkas anyar iki. Delongkas dadi anyar. Sebab apa? Mesti dandani, boleh anyar maneh. Ya. Jadi ada di balik kesusahan itu ada kebahagiaan. Walaupun ada yang merasa diuntungkan, tetap sebagai orang yang punya moral atau punya kemanusiaan yang tinggi, tetap dia akan berucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bukan alhamdulillah, bukan. Ya. Nah, ibu sekalian, musibah bentuk ujian itu akan pulih. Kebanjiran, banjir semari, pulih meneh, normal maneh. Beda kali azab. Azab itu bukan ujian. Azab itu siksa. Ya. Orang yang sudah diazab, daerah yang sudah diazab, tidak mungkin pulih lagi. Tidak mungkin pulih lagi. Hati-hati. Kalau damel contoh ya. Lamongan bolak-balik banjir. Mari banjir, pulih meneh. Omahe asal kebanjiran,
Linet tok jenenge, linet tok. Apa linet itu? Lumpur. Ya. Barang wis surut, berganti musim, labur maneh, dicet maneh, anyar maneh omahe, balik maneh. Ya. Iki jenenge ujian. Diuji dengan banjir. Ono azab. Nek azab gak iso balik. Ancur wis, ora iso balik. Contohnya apa? Lapindo. Maaf ya, lapindo itu azab, Pak. Jangan bermimpi lapindo itu bisa pulih seperti sebelum terjadi bencana. Gak mungkin balik wis. Hancur sudah. Tidak mungkin kembali, itu azab, Pak. Ya, jadi beda ujian karo azab, musibah dengan azab itu beda. Orang yang diazab tidak akan pernah kembali. Ya, oleh karena itu hati-hati, jangan mengundang azab dari Allah Subhanahu Wa Taala. Dan maksiat itu adalah perbuatan yang mengundang azab dari Allah. Oleh karena itu harus taat kepada Allah dan Rasulnya. Sabar ala maksiat. Harus bisa mengendalikan maksiat. Kita ini potensi berbuat maksiat. Potensi berbuat maksiat. Ya. Dan hal-hal terkait dengan maksiat sudah tersedia bagi kita. Sampeyan metu saiki, metu. Sepeda motor bawaan sepeda motor. Sampeyan delok wong sing sepeda motor lewat. Akeh maksiat ngono. Contoh nggih. Iki ben tau tak sampekno. Kulo ini sering Bu, menawi mboten wonten jadwal ceramah, tidak ada jadwal pokoknya libur lah ya. Bojone kula ajak. Yang nek nyeluk ku yang ngono ya. Nek nyeluk ku yang aku engko bengi gak ono acara, ora ono ngaji, gak ono jadwal ngaji. Wis ojo atik masak. Lho terus engko bengi mlaku-mlaku wae. Tuku kok nang kono, nang rumah makan kono, nang warung kono, enggak apa-apa. Sesekali ya. Ora bentino kaya jebol bandare. Sesekali ya. Wis metu sak montoran. Bengi-bengi Bu. Sing jenenge sak montoran bengi, lampu sorot padang. Pas ono lampu merah, stopan mandek. Nang ngarep kuwi ono arek wedok sepedaan motoran boncengan sak koncone. Kaose cekak. Ayo ketok apane? Sampeyan yo tahu nonton. Ya. Kabeh tahu nonton iki, ya. Sampai sing imam-imam yo tahu mesti. Tambah sering. Ya, wes. Ini sebetulnya hal-hal yang membuka pintu lebar-lebar berbuat maksiat. Maksiat merajalela di mana-mana. Kita mau berbuat apa? Tidak bisa, Pak. Walaupun Rasulullah menginstruksikan. Rasulullah itu wis menginstruksikan, wis ngongkon, nek ana maksiat roban karo tanganmu. Nek gak iso karo tangan, karo omonganmu. Nek gak iso karo omonganmu, wis batinen ae. Wis akeh istighfar ae. Sebab maksiat itu hakikatnya perbuatan yang mengundang azab dari Allah. Wis nang istighfar ae. Begitu Mas sudah motor Pak, orang ngono. Kato abang ngono nyelempit. Saya ndak mungkin Pak turun dari sepeda motor ngomong nang arek, Mbak, kaosmu tutupen dhisik, katokmu ketok. Gak mungkin. Ya, ndak mungkin. Ngrobah karo tangan yang kudu diparahi. Jarene kok brayangi bokonge wong, gak mungkin dilakukan. Ngomong karo arek iku ora mungkin. Wis nang akeh-akeh istighfar ya. Akhirnya astagfirullah. Astagfirullah ya. Astagfirullah.
Astagfirullah. Bojo takon, ana apa yang kok istighfar ae? Deloken ngarep ae. Pancet ae. Coba, wis istighfar lho aku. Coba. Apa ya apa? Wis sabar ae, ya. Sabar. Banyak-banyak istighfar. Nek wis ngedepi donya sing gak karo-karuan ngene. Iki salah sijine. Dudu sing liya-liyane. Maksiat itu banyak merajalela. Subhanallah, nyun sewu nggih. Iki pancene iki aku ya setengah curhat. Kula niki menawi jam setengah 3, jam 3. Nah, akhir-akhir ini setengah 4 karena memang subuhnya kan agak siang sekarang ya. Iku metu teko omah. Mungkin jenengan tasik film, kula sampun medal. Sebab kadang-kadang kuliah subuh, ya, kados enjing wau, kuliah subuh ten Puri. Puri itu daerah Sidoarjo, Aloha terus ngidul, ya. Kuliah subuh di situ. Secara otomatis berangkatnya sak durunge subuh wis berangkat merono. Apa meneh nek kuliah duha nang Madiun berangkatnya jam 2 bengi. Berangkat itu ya nang Madiun. Ya, nang Jombang, pernah ke Tulungagung, habis isak berangkat. Ya. Pak, metu jam 3 bengi, parke esuk ngoten niku. Subhanallah, maksiat luar biasa, Pak. Banyak maksiat. Pitik-pitik iku padha napa? Padha metu teko kandange. Pitik-pitik akeh sing padha mulih nang kandange dhewe-dhewe. Subhanallah. Surabaya ngoten niku. Banyak maksiat. Allah Subhanahu wa taala untuk memberikan suatu pencerahan bagi kita. Biasanya maksiat sing merajalela di suatu tempat akan diimbangi dengan banyaknya orang taat kepada Allah. Sing imbang. Sing maksiat yo akeh, sing taat yo akeh. Aman jadinya. Tapi hati-hati, Pak. Suatu saat maksiat lebih banyak, yang taat sedikit, rawan kena azab. Bukan lagi musibah, tapi azab. Rawan berarti. Pak Nyojo nggih, ini hanya untuk kilas balik sejarah Lapindo. Daerah Lapindo, Pak, biyen zaman iku ana wong wedok jenenge Marsina. Eling Marsina. Iku yo nang kono kedadiane. Marsina. Dan kasus Marsina itu sampai ke PBB. Itu peristiwa dunia itu. Enggak main-main, ya. Timbul keserakahan. Saya pernah bertanya itu. Kan di Lapindo kalau nyabrang jalan raya, iku ono kiai gede nang kono, Kiai Muhammadiyah. Namanya Abdurrahim Nur. Ya. Sempat ngomong zaman masih hidupnya dulu. Daerah Seban itu daerah maksiat. Wayahe ono adzan maghrib, ono adzan isya, itu seake sing main kartu, seake main macam-macam. Padahal lu kono ono adzan. Wis dikumandangkan tetep ngono, ya. Nah, maksiat ini Bapak Ibu sekalian, hakikatnya mengundang azab dari Allah. Muncul keserakahan, ngebor gas alam. Karena terjadi keserakahan, kerakusan manusia, terjadilah apa yang sekarang terjadi. Itu azab, Pak. Jangan harap bisa pulih seperti semula. Kalau ujian bisa pulih, ini azab gak bisa pulih. Ya. Jadi jangan berharap Lapindo seperti tahun 70-an, tahun 80-an, tidak mungkin ada. Ya. Sudah waktunya Isa? Sudah? Belum? Ya. Kita lanjutkan. Bapak sekalian, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam firman-Nya, laqad khalaqnal insana fi kabad.
Sesungguhnya kami Allah telah menciptakan manusia itu dalam keadaan susah payah. Adzan kan? Kroso. Jadi manusia itu oleh Allah Subhanahu wa taala diciptakan dalam keadaan susah payah. Dan karakter manusia itu suka mengeluh. Itu karakter manusia, suka mengeluh. Dan nanti kalau ada orang pebisnis, pasar sepi ngeluh, pasar rame meneng. Itu pebisnis biasa ngontotnya, ya. Wayahe sepi, pasar sepi, wayahe banyak wong sing bangkrut, sahabate setengah mati. Barang pasar rame, barangnya laris, meneng, gak harus sambat, meneng aja. Manusia itu ditakdirkan oleh Allah penciptaannya dalam keadaan susah, dan apabila mendapatkan nikmatan banyak yang kikir lagi pongah. Itu sifat manusia. Nah, kesabaran itu maksudnya adalah mengendalikan sifat-sifat seperti ini. Disabar itu akhirnya untuk mengendalikan. Kabeh manusia duwe bakat medit, ya, punya bakat medit, punya bakat loman. Ya, wong lanang itu loman bab duwe, wong wedok loman bab makanan. Padha lomane, tapi siji. Nek lanang loman perkara duwe, nek wong wedok loman perkara panganan. Ojo takon duwe nang wong wedok. Duwe yo tangan sepliket, ngerti pliket. Cipat-cipat nang ngene lho. Sik kantil iku wong wedok. Ya, tapi loman bab makanan. Coba sampean nek bae tur mulai. Sak bis karo wong wedok, renes. Munggah bis sampai mudhun bis kecap terus. Oh, sapa gak dikekno. Ya. Marning ono ya. Permen, macam-macam ono. Tur sak bis karo padha lanange, kecut sampean. Wah, ora ana apa-apa. Lah ngono. Wong wedok loman perkara panganan. Lah seperti ini mesti dikendalikan. Sing wedok aja medit-medit perkara dhuwit, tur yo aja boros perkara panganan, dikendalikan. Itulah kesabaran. Kesabaran itu mengendalikan nafsunya, mengendalikan emosinya, mengendalikan perasaannya. Itu sabar. Nah, wong wedok iku beda. Seneng nangis, susah nangis. Iku wong wedok. Ya. Kepaten anake nangis. Anake dadi kemanten nangis. Lho ya apa? Seneng nangis, susah do nangis, repot. Ya kan? Dikendalikan. Mengendalikan sesak dan senang itulah hakikat kesabaran. Nah, mudah-mudahan kita yang hadir di tempat ini dan keluarga kita di rumah ditakdirkan oleh Allah sebagai hamba-hamba yang sabar, ya, menghadapi segala ujian kehidupan ini. Insya Allah dalam setiap ujian Allah akan memberikan jalan keluar yang terbaik bagi orang-orang yang sabar. Mudah-mudahan semua yang kita inginkan dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya kembalikan pada pembicara, mungkin ada yang perlu didiskusikan, monggo. Salah satu kalau mau ada bertanya silahkan berada dari Bapak Sakit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa perlu kami bersama Islam seperti pimpinan mayor ya, pimpinan sekolah ini apa ya, saya anak-anaknya 15 tahun. Jadi saya kebetulan itu tahun 2000 sampai 2015 baru terlaksana usaha ini dekat kerja keras warga Manggarai sebentar. Akhirnya setelah ini insya Allah sebagai ketua takmir usaha ini Bapak Soliki, saya sebagai
Ranting sudah mengajukan ke pimpinan cabang dengan pimpinan cabang Magelang. Insya Allah awal Maret musola ini akan dibuka masjid, jadi akan menjadi masjid. Saya minta doanya kepada Pak Ustadz Sofwan dan semua semoga nanti bisa kedepannya berjalan lancar dan apa itu ada manfaat di menjadi situ besar. Namun ada pertanyaan satu, yaitu waktu saya di desa itu katanya jemaah sholat Jumat itu harus lebih dari 40 orang. Kalau kurang 40 orang tidak sah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Langsung apa? Alhamdulillah. Jadi masjid ini akan diadakan sholat Jumat, begitu ya? Bapak Ibu sekalian, kulo terangaken riyen masalah kata. Ten lebeti bahasa Arab niku wonten kalih kata ingkang dados cara Indonesia. Nomor 1 masjid. Al masjidu itu tempat sujud. Diarani masjid sebab kanggo sujud. Nomor kali musola. Masjid ya bahasa Arab, al musola itu juga bahasa Arab. Musola itu artinya tempat sholat. Masjid tempat sujud, musola tempat sholat. Nah sekarang perbedaannya apa? Perbedaannya begini. Zaman Rasul yang namanya masjid itu bangunan. Masjidil Aqsa, Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjid Qiblatain, ya, masjid bangunan. Ya. Yang dinamakan musola itu tempat lapang yang biasa digunakan sholat id. Nah, itu musola namanya. Tanah lapang, duduk lapangan loh ya, duduk lapangan, tanah yang lapang. Di tanah yang lapang, iso gang kampung, iso jalan raya, ditutup kanggo sholat id, dan itulah musola namanya. Jadi zaman Rasul sing diarani musola, yaiku tanah yang lapang yang biasa digunakan sholat id. Oh. Nah ini kan bangunan, ini masjid, duduk musola. Itu ya, itu dari segi bahasa. Lagi aku takon, sampeyan nek mlebu masjid mesti sholat tahiyatul masjid. Pertanyaannya, nek mlebu musola, ayo sholat tahiyatul musola, ora ono. Tetap sholat tahiyatul masjid walaupun dikatakan musola. Tapi ini sajane ngono masjid. Nek menurut kaidah zaman Rasul seperti itu. Ya. Bianangan mlebet masjid donga Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Sampeyan mlebu musala. Donga apa? Ya padha. Allahumma ftahli abwaaba rahmatik, padha wae. Jadi ini hakikatnya sudah disebut dengan masjid. Nah sekarang wong Jawa bedane. Pak, nek masjid iku kanggo Jumatan. Kanggo salat 5 waktu. Lah nek musala Pak ora ana Jumatan. Adzan 5 waktu nek kober. Asar adzan, maghrib adzan, isya ora ana adzan, subuh ora ana adzan. Rapopo musola wae ngono akhire. Padahal hakikate padha wae. Musola nang Indonesia iku sejatine ya masjid, tempat sujud. Nah, sekarang tiba pertanyaan pun jelas nggih, jelenter nggih. Masjid iku bahasa Arab, masuk dalam bahasa Indonesia masjid. Al masjidu dadi masjid. Al musola dadi musola. Dua-duanya bahasa Arab masuk dalam bahasa Indonesia. Tapi bedone pemahamane.
Nek zaman Rasul sing jenenge musala, tempat lapang untuk sholat Id, sementara masjid itu bangunan untuk sholat, tempat sujud, tempat iktikaf, ya, dan lain-lain. Nah, saiki pertanyaane, Pak, opo bener? Opo ya bener? Nek ana Jumatan kurang teko 40 gak sah Jumatane. Jawabe ora bener. Jawabe ora bener. Wes aku saiki takon dhisik, sadurunge jawab iku ya, saiki takon dhisik. Nek ana wong salat subuh dewian, boleh enggak? Boleh. Sah. Ana wong salat maghrib ijen, boleh? Boleh. Sah. Pertanyaan berikutnya, niru sapa? Niru sapa? Sebab Nabi dan Rasulullah Muhammad SAW tidak pernah sholat subuh sendirian, tidak pernah sholat maghrib sendirian. Lalu orang wong Islam sholat maghrib ijenan, pertanyaannya niru sopo? Ayo, kan gitu. Tapi kita menganggap sah-sah saja, kan gitu ya. Nah, sekarang sholat Jumat. Nabi juga begitu, sholat Jumat tidak pernah sendirian, pasti berjamaah. Tetapi zaman Nabi, sholat Jumat yang pertama kali, yaitu tahun kedua hijrah. Tahun kedua hijrah. Artinya apa? Nabi hijrah dari kota Mekah ke kota Madinah. Nang Madinah wis 2 tahun, ge ono perintah, ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai'. Itu 2 tahun setelah di Madinah. Sebelumnya orang ono Jumatan. Ya. Zaman Nabi di Mekah durung ono Jumatan. Nah, Nabi pertama kali Jumatan kebetulan sing teko 40 wong. Ya, kebetulan saja, gitu. Ya, nah, semisal kok 10 tetap berjamaah, tidak apa-apa, sebab syarat rukunnya itu terpenuhi. Pokoknya ono khutbah, ono sing khutbah, ono sing jadi makmum, ono sing muadzin, ono sing iqamah, tetap sah, ya. Qaidah dalam bahasa Arab apabila banyaknya bilangan disebut lebih dari tiga ya, bilangan 3, maka banyaknya tidak terhitung. Kalau 1 namanya mufrad, tunggal, mufrad, ya. Kalau 2 jamak. Jadi ono wong sholat kok ijen namanya munfarid, dari kata-kata mufrad, munfarid. Nek ana wong loro kok salate bareng, sing siji dadi imam, sing dadi makmum, wong loro namanya jamaah. Sebab loro itu jamak. 3 jamak. Jamaah, 4 jamaah. Kalau dalam bahasa Arab angka itu lebih dari 3, bilangan itu disebut lebih dari 3, berarti banyaknya tidak terhitung. Masuk selawe yo itu, 30 yo itu, 1000 yo itu. Jadi kalau di sini kemudian Allahu Akbar, azan Jumat, sing teko 10, tua pisan. Khotib ngomong, tak khutbah yo apa sampean? Tetap sah, ya, tetap sah. Jangan punya anggapan kurang teko 40 gak sah, enggak, tetap sah. Sudah kategori jamaah. Gitu ya. Saya kira cukup, itu ranah fikih ya, ranah fikih. Cukup ya? Ya, gonek suwe-suwe go panganannya adem ya. Kita akhiri pertemuan kita dengan berdoa, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan doa-doa kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, ya Aziz ya Ghafar, ya Alimal ghaibi wasyahadah. Kami adalah hamba-hambamu yang lemah, berkumpul bersimpuh di tempat ini ya Allah, mengharap ampunanmu. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, ampuni dosa-dosa kami, ampuni dosa-dosa kedua orang tua kami, kaum muslimin dan muslimat, baik yang sudah meninggal maupun yang masih hidup. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, jadikanlah hati kami hati yang senantiasa mensyukuri akan nikmat-nikmat-Mu, hati yang senantiasa istiqomah beriman kepadamu. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, jadikanlah diri kami, anak cucu kami sebagai hamba-hamba-Mu yang tetap dapat menegakkan sholat semata-mata hendak menyembah-Mu ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, berilah kami hidayah, berilah kami ilmu, sehingga kami dapat mengetahui mana yang hak dan mana yang batil, dan berilah kami kekuatan ya Allah untuk melaksanakan ajaran-ajaran-Mu. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, jauhkanlah kami dari godaan syaitan yang terkutuk selama kami menjalani hidup ini. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, jadikanlah jiwa kami jiwa yang sabar, jiwa yang senantiasa ridho akan takdir-takdir-Mu. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, berkenanlah doa kami. Allahumma fir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma adal haqqa haqqa warzuqna tibaa wa arinal batila batila warzuqna istinaba. Rabbi habbi minas sholihin, Rabbi habbi minas sholihin, Rabbi habbi minas sholihin, Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sekian untuk doa kafatul majelis yang dipimpin oleh pembawa acara. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.